naimbag nga oras yu amin kakabsat parang sa kanak nga makadwa kayo manen ang mga dal iti sa ni Apo Dios iti maminsan dayto iti silaw ti biyaga programa dayto ikabsat yu Pastor Severino Aquino Jr. Kadwayo ang mga dal iti sa ni Apo Dios iti subagmamanong nga minutos ket sakbay tayo nga adalan iti sa una dawatek ngayon tay agkararag manen tay kumitar tayo kini Apo daytoy nga oras kasadalan tayo iti sao ni Apo. Diyos mi nga nain langitan man nakabalin ka naasi ka ken managayat ka. Apo in ka madalan iti sasaom ket kararag mi nga sika Apo iti agtrabaho kada kami. Kana kami Apo Dios iti iti laing sirib tapno iti kasta Apo ket adang maawatan mi dagitoy nga sasaom. Agyaman kami ken ka ket dagitoy Apo iti kararag mi baten tinagan ni Apo mi nga Jesus. Amen. Ada tayo iti may katlong adal iti serye iti adal tayo nga matters of the heart. Malagip yu pay medyo muna nga topic under daytoy nga serye iti adal nga umuna ay iti paulo na ket cultivating a heart for God. Iti may kadwa nga inadal tayo nga paulo iti mensahe ket isu dayay be careful with your heart. Ket itatanga gundaway iti intay adalan ket oh my heart. Dayta iti paulo iti intay adalan itatta gundaway. Iti teksto tayo masarakan iti Jeremiah chapter 17 verse 9 to 10. Amoy kakabsat iti puso tayo ket very complex and kunada no daduma ket very mysterious nga parte iti biyag tayo kagrunaan na iti na espirituan. Gamin it's capable of great love, kindness, and compassion. So capable isuna iti ayat, kinaimbag, asik. But at the same time, ipuso tayo capable mutlaan agimula iti sakit iti na akong agmanipula kay nagaramid iti dakas. In Jeremiah chapter 17 verse 9 to 10 kunana siya sino ti makaawat iti puso ti tao manangal lilaw nga awan kaasping na nadagsen ti sakit na ket saan ang maagasan siyak ni Yahweh amok ti panpanunuten ti tao sukimatet tinaunag wenno nagunag ti puso na supapakak ti siya sino man a tao kas mayan nurot iti panagbiag na ket gungun naak kas mayan nurot iti aramid na. So dito'y kakabsat makita tayo nga iti puso ket grabe nga adda iti saksakitan na iti puso ket grabe ang manangal lilaw sigun iti teksto tayo ket awan kano iti kasping na. Tapos kunana dito ay iti English actually no basahin nyo iti English ket ibagbaga na nga above all things. Above all things. So kahit ang asawan, ti puso tayo, grabe.
iti amin nga paset iti biyag tayo, ti puso iti kang runaan. Ti puso master na iti manipula nga kaskunak kita tayo. Ken kabailan na tayo nga konbinsaren kadagiti banbanag asan met apudno. So, kasano tayo nga rod nga alilawon ti puso tayo. Tako na tayo kat nga rod, iti teksto tayo manangal lilaw nga awan kaaspeng na. At ati sa lusod, kasano na tayo nga alilawon ti puso tayo. Mangtedak iti sumagmamano, awagas, no kasano nga iti puso tayo, ket addangal alilawon na ti tunggal maysa. Umuna, babaen iti rationalization na makon ko na. Ti puso tayo ket konbinsaren na tayo nga dagiti dakes nga aramid tayo ket nainkalintagan wenno okay laeng. Kasta iti puso tayo kakabsat. Mabalin tayo ti agpanunot iti amin akita ti rason. No apay nga naaramid tayo, tinaaramid tayo. Agbalin nga excuse wenno rason tayo iti pasamak, uray pay iti inaramid ti tao kada tayo. Gamin, agsesend iti signal da ito'y nga nainkalintigan iso nga ituloy tayo nga aramiden. Uray mat saan ko mga umno ken nasayaat. May sapay, mabalin nga rason tayo iti napalabas. Tapno iti kastakit adda nga ikalintagan tayo, ti agda mga inaramid tayo. Kuna tayo, kastoy gamin iti napadasak, hindi ubinga. Well, saan ko nga ibagbaga nga awan nakainaigan na kakabsat ti agdama, nakapadasan tayo. Wenno ti agdama nga ugali tayo. Ti agdama nga actuation tayo. Iti biyag gamin adala tamot iti connection na kadagiti kapadasan tayo iti kalabas wenno napalabas. Ngam daytoy no daytoy iti kanayon nga rason tayo. No apay nga naaramid tayo, tinaaramid tayo. Ay ket saan nga napintas. Gamin ususaren tayo tinapalabas amang depensa wenno mang rationalize iti agda mga dakos nga naaramid tayo. I could still remember ti pamagbaga kanyak ti maysa nga nagbalin a mentor ko iti adaak pay ijay IGSL wenno International Graduate School of Leadership. Kuna na kanyak Seb, saan mo akanayon nga usaran tinapalabas mo? Arason iti inaramid mo wenno naaramid mo akamali. Kuna na kanyak agmature ka ket di makaadal ka ket di kadagijay nga napalabas wenno napadasam iti napalabas. Kakabsat kasta iti puso Konbensaren na tayo nga okay ken nainkalintigan laeng ti inaramid tayo akamali. Usaren na dagiti pasamak kas rason ken daddumapay. Ag-rationalize nga kanayon. Kas na tayo nga al-alilawon iti puso tayo. Kailangan ito sumaruno. Iti sumaruno minimization. Amoy iti puso tayo kakabsat. Addaan iti ugali nga mangkonbinsar ti bagi tayo nga iti aramiden tayo ket saan adakos wenno saan amasaktan iti asinuman. Nakangeg kayon iti sao manipod kadagiti tattao wenno uray pay kadagiti namati no dadduma. Nakon kunada okay lang basta awan iti asino man nga masaksaktan mi.
Dagiti dadduma kung kunada met aramidan met ti dadduma. Aramidak met Agbasbasol met lang amin na tao. Iso nga okay laang daytoy nga aramidak. Alalain tayong lisensya. Alalain tayong rason. Dahil makikita tayong aramidan dagiti dadduma nga dakes. No iti dakes kakabsat ket saanen nga dakes. Wenno nagbalinen nga okay, wenno na inkalintigan ti dakes. Ti awag na dayta ket minimization iti na spiritual. Iti agdama actually na panawon ket tukitain tayo nga naimbag grabe nga iti dakes itatan agbalbalinen nga okay. Samantalang iti okay wenno mayat agbalbalinen nga dakes. So baliktad. No kasta iti mapasamak kakabsat dayta ti awag na ket minimization iti na spiritual. Kasta iti maysa nga aramiden ti puso tayo alilawon na tayo dyan ti area nga pagbalbalinen na nga umno ti dakes. Kasta met nga pagbalbalinen na nga dakes daydi umno. So dayjay italain tayo nga rason nga agtuloy nga agaramid iti madi wenno kamali wenno agbaso. Kita hindi ito sumaruno. Awagas no kasano nga iti puso tayo alilawon na iti tunggal maysa. Babaen iti blame shifting. Ti puso na laing nga agpabasol. Ipabasol na ti dakes nga inaramid na iti sabali. Kumbinsarin na tayo nga saan tayo nga responsable iti anyaman nga inaramid tayo adakes. Babaen iti panagpabasol. Kahit nasa wan, kun na tayo, iso na gamin, iso nga inaramid ko daytoy. Is this sound familiar? Familiar ba daytoy kakabsat? Well, iti Biblia ni Eva, idi akinnan na timparit iti Dios akanenda. Sino iti pinabasol na? DJ ulag. Ni Adan met, idi binirok kinasarita ni Apo Diyos Isuna. Sino iti pinabasol na? Ni Eva. Amoyo, daytoy nga klase iti panagpabasol ket addan oray pay iti Old Testament. Kagrunaan na iti Genesis. Dagiti umuna a pinarswa ni Apo Dios ni Adan ken ni Eva. Ket makita tayo nga daytoy blame shifting ket addan nga naaramid. So saanen nga baro daytoy? Nga ugali iti puso. Gamin kasta nga talaga iti sasaaden ti puso tayo. Agbirok iti pabasulen na. Imbes ngay nga baklayan na iti responsibilidad iti inaramid na amadi. Saan? Agbirok ngay iti pabasulen na. Agbirok ngay iti pangipabaklayan na. Babaen iti panagpabasol. Kas kumakadagiti sumaganad nga senaryo. Kung kunatay no dadtumas, ikagamin kumari No sa anak ni nayaban nga umay, nagburas, iti mais, napanak ko man nakakapilya.
wenno nagkapilya, wenno nagdayaw itata. Si kagamin, kung saan nak na pinagsawsawan iti madi, saan ko kumamot nga inaramid, na di inaramid ko, nga madikin ka. Wenno saan, kung kuna tayo sa anak ko mga nagpanpanunot iti madi, iti padak at namati, no saan nga sika? Tila-tilan tumot gamin iti imbagbagang. Kanda dumapay. Adu kakabsat, iti mabalin nga mapanunot tayo. Nagpabasol tayo. Ta saan tayo kat nga rod nga kayat nga baklayon. Dadya responsibilidad. Dadya naaramid tayo nga basol. Ken saan tayo nga kayat nga aklunan. Dadya responsibilidad. Wenno dadya basol ko na kuma nga naaramid tayo. Dayta iti may katlo nga wagas iti puso nga mang-alilaw kada tayo. Kitain tayo iti sumaruno. Isu iti makunko nga self-justification. Panangikalintigan iti bagi. Adi ko nakta tayo imbes nga aminen wenno aklunom mo saan ta ikalintigam iti inaramid mo akamali. Anya dagiti na duma-duma nga rupa iti panangikalintigan iti bagi tayo. Kang runaan nan nakabasol tayo kakabsa. Kitaan tayo dagiti sumaganan. Agpambar tayo imbes nga aklunan tayo iti inaramid tayo akamali. Pambar tayo. Agbirok tayo iti kakampi tayo tunggal adda iti nagkamalyan tayo. Ilimeng tayo ti pudno na pasamak wenno inaramid tayo akamali. Pagbalinan tayo iti kamali a kusto kasko nakita tayo. Ken ti kusto pagbalinan tayo akamali. Ni King Saul actually attempted to justify himself by presenting good reasons for his disobedience to God's clear command. In 1 Samuel chapter 13 verse 11 to 12. Mabasa tayo ijay nga kunana ngem kinuna ni Samuel apay akasta iti inaramid mo. Makita amawaran ti armada ket mangrugin apanawan dakon dagiti tattao insungbat ni Saul. Di kamet simbangpet iti aldaw ng imbagam nga isasangpet mo. Iti aldaw ng imbagam nga isasangpet mo saan ka nga umay. Idinto nga agumungan dagiti Pilisteo iti Mikmas. Isut gapuna akon kinunak iti bagik. Pero utenda kon dagiti Pilisteo dito Gilgal ket jakpay nagdawat iti panangaas iti Apo. Dahito iti gapuna nga keddeng ko iti mangidatag iti daton. Inkalintigan na ni Saul ti madi nga inaramid na. Saan na nga inamin? Saan na nga makita nga nasken nga umamin ni Zona nga rejay nga inaramid na ket madi wenno baso. Kisa dusod itatakada tayo amin kakabsat ket namin anon adaras ken kalingintagan tayo iti inaramid tayo akamali. Babaen kadagiti adu arason wenno pambar nga inaramid tayo. Amoyo kasta iti puso nalaing nga ikalintigan na iti bagina. Ket no kasta iti puso kasta amot iti pagbalinan tayo. Iti sao iti Dios kunana iti Proverbs wenno Lucas kuna kuma 6:45 irwar tinaimbag a tao dagiti naimbag nga adda iti puso na. Ket irwar met ti dakes sa tao
dagiti dakes nga adda kenkuana. Ta isawang ti tao dagiti linaon ti puso na. Naglawag ditoy. No anya iti linaon ti pusong, isu iti irwar na. Ket no iti tao daydi linaon ti puso na dakes met iti irwar na. Ngem no iti tao nalinis ti puso na, nalinis met iti irwar na. Ket kasjay iti klase iti panagbiag na. Iti Mark chapter 7 verse 20 to 23 kastoy iti mabasa. Insaruno na pay dagiti agtaod iti tao timang tulaw kenkuana. Tamanipod iti uneg ti puso ti tao. Rumusing dagiti dakes a panunot. Apagtaudan dagiti maikanniwas sa bambanag. Akas iti panakiabig. Panagtakaw. Pamapatay. Panakikamalala. Panagagom kanda dumapay akita ti kinadakas. Panangalilaw. Kinaderep. Kinaapal. Pamadpadakas. Kinapanangwad. Kinamaag. Amuyo ko na dito ay naglawag. Manipod iti uneg ti puso ti tao. Rumusing dagiti dakes a panunot. So agap-gapo dyan ti puso tayo. Grabe iti puso. Grabe iti sakit na. Tamanipod iti uneg iti puso ti tao. Rumusing dagiti dakes kuna na ditoy a panunot. Nga isumatan iti pagtaudan dagiti ikaniwas sa bambanag nga maaramid tayo. Dagiti dakes nga bambanag a mabalin tayo nga aramid. No apay gayam nga da iti panagtakaw. Gaputan ng rugi nga umuna ijen ti puso. No apay nga dati pamapatay ngano pa nagpatay. Ada dagiti krimen nga magkita tayo taglawlaw tayo. Agtaod da amin jen ti puso. Tanong anya iti adda iti puso. Irusing na dagiti dakes nga panunot. Nga isumatan ti pagtaudan dagiti dakes nga aramid. Kunana, Proverbs 28 verse 26, those who trust in themselves are fools, but those who walk in wisdom are kept safe. Intuno nga talken tayo ti puso tayo. Agbalin tayo nga maag. Numaag tayo, dakes iti pagbanagan tayo. Ngemno, napnuan tayo iti sirim. Sigurado, bendisyon can save tayo amin. Ti saludsod itatang, anya iti solusyon ti puso, ama nangalila. Anya iti solusyon na dito, puso tayo anapnuan iti sakit, wenno grabe iti sakit na. Adda kakabsat iti solution iti deceitful nga puso. Anya daytoy. Ezekiel 36 verse 26. Kunana, ikan kayto iti baro a puso. Ken iti baro nga espiritu. Ikakakto iti bimato a puso. Ket sukatakto ti manang nga asi a puso. Makita tayo ditoy dagiti talo nga sarita nga kunana ikan kayto, ikatekto, ket sukatakto. Adda iti aramidan ni Apo Diyos ditoy nga ibagbagana. Ikan kayto kunana, ikatekto,
ken sukatakto. Anya dayjay ited na. Takuna na itkan kayto iti baro a puso. Dayta ti ited ni Apo Dios. Ket daytoy nga praise refers to a transformed heart. One that is capable of loving and obeying God. Dayjay baro nga puso. Tuktukuyan na dayjay capacity, kapabilidad iti puso ang mangayat ken agtulnog kini Apo Dios. Dayjay ti sukat na, ited na kadatay. Kadagiti sarita met ditoy nga give, ket maipapan iti inisyatibo iti Dios apan nangipaay iti baro nga puso. Initiative ni Apo Dios daytoy na ikkan na tayo iti baro a puso. Puso a capable nga agayat. Puso a capable nga agtulnog kini Apo Dios. Kuna na pay ikkan kayto iti baro nga espiritu. The praise baro nga espiritu refers to a transformed mind and will. And that is capable of understanding and obeying God's word. So tituktukuyan na dito barong espiritu. Ket dayjay nabaliwan, na transform nga panunot titunggal maysa kada tayo. One that is capable kano amang taros mga awat ken agtulnog iti sasao ni Apo Dios. Baro nga espiritu. Tapos ko na katekto ti bimmato nga puso. Dahil ti bimmato nga puso dito ituktukoy na natangken ken unresponsive nga heart. One that is resistant to God's word and spirit. Dayjay iti ikatan ni Apo, sukatan na iti baro nga puso. Tapos ko na sukatakto iti manang nga asi a puso. Dagiti sarita nga manang nga asi a puso, katuktukuyan na iti puso nga responsive wenno si dadaan a sumurot. Puso nga addaan abilidad a mangayat, ken puso nga addaan abilidad nga agtulnog iti Dios. Itatangarod nga gundaway kakabsat. Anya itinasken nga aramidon tayo. Tapno iti kasta mapaadda kada tayo daytoy nga baro a puso nga ited ni Apo Dios. Ket masukatan di bimmato nga puso tayo. Iti manang nga asi nga puso. Adadag iti sumagmamano nga praktikal nga addang ang mabalin nga aramidon tayo. Umuna, bigbigan tayo. Dayjay kasapulan tayo. Anya dayto nga kasapulan. Akasapulan tayo. Iti panakabalbaling. We must recognize our need for spiritual transformation. We must recognize our need nga saan tayo akabailan abaliwan ti puso tayo. Our inability to change our hearts. Kasapulan ma-recognize tayo dito. Kami no datayo lang, saan tayo kabailan? Kapay managbaasol tayo. Managbaasol tayo. Awan iti tao na saan na nagbasol. Dahil tayo ibagbagay iti sao ni Apo Diyos. Nagbasol tayo amin. Romans 6:23. Kung na ijay nga nagbasol amin na tao kad nagkurang da iti dayag ni Apo Diyos. Amin. As in amin. Awan ti may laksit.
So we need to recognize our need for spiritual transformation. Gamin, saan tayo nga kabaanan? Nuda tayo. May isa pa eh. Trust in God's initiative and grace. Ito kayo nang sa una ito eh. We must trust in God's initiative and grace to provide a new heart and spirit. Talkan tayo. Dahil inisyatibo ni Apo Diyos. Ken grasya ni Apo Diyos. Amang ited kada tayo. Dahil baro nga puso. Ken spirito. May sapay kasapulan tayo. Nga aklonan akasapulan tayo ni Apo Diyos. Aklonan tayo ama nagbasol tayo. Aklonan tayo nga iso na laang iti makaitad kada tayo iti baro a puso. Katagyaman tayo tada ni Apo Jesus ti kakaiso na nga natay ijay krus. Nagbayad iti supapak iti basol tayo. Suna iti nangibakla. Datay iti nagbasol nga misuna tinatay ijay krus ti Kalbaryo. Tapno datayo ket may salakan. Ket may kan tayo iti baro nga puso. Masukatan dahi bimatto nga puso tayo. Iti baro a puso. Manang nga asi a puso. Kakapsat kan gagayam dayta iti solusyon. Iti puso ang manangan lilaw. In short, ti solution ti puso ang manangan lilaw ket ni Apo Jesus. Ti anak ni Apo Dios. Tababaen ken kuana mabalin tayo nga mapadasan iti pannakapabaro. When babaen ken Kristo laan ang mabalin tayo nga mapadasan iti pannakapabaro. Mapadasan ti baro nga puso. Masukatan ti bimmato a puso iti baro a puso. Madaydayaw ni Apo Diyos. Iti datang agundaway karitek ti tunggal maysa kada tayo. Kunaawan pa iti tiyempo ngayon sukom iti biyag mo ken ni Apo Jesus. Ada ka pailang iti biyag nga adayuken ko ana. Biyag nga napnuan iti kinadakas. Daytoy iti tiyempo nga ited mon dayta nga biyag mo ken ni Apo Dios. Isuko mon dayta nga biyag mo ken ni Apo Dios. Pagbabaywamon dagita nga basbason mo. Ket addan nga talikudamon iti panagbaso. Ket adda nga isukom unabis tintero nga biyag mo ken kuana. Ket dawatom ken ni Apo Dios na dayta nga bimmato a puso. Sukatan na iti baro nga puso. Mangidalanak iti ababa nga kararag. Apan ang isuko iti biyag mo ken ni Apo Jesus. Kabsat gayam no nabannog kan nga agbibiyag. Daytoyen iti tiyempo. Tapno iti kasta ipaay mo dayta nga biyag mo ken kuana. Adda iti inana ken ni Apo Jesus. Adda iti pannakapabaro ken ni Apo Jesus. Kasapulam laeng nagpakumbaba, bigbigan ang nagbasol ka, bigbigan ang kasapulam ni Apo Jesus. Ket adda natalikudamon iti panagbaso. Adda iti kararag nga ikararag ko ang mabalin mo nga surutan. Kas ikararag ko daytoy mabalin mo nga ibaga wenno isawon. Well, kahit kung ibaga awan iti magic dagitoy nga words. Ngem ikararag mo daytoy nga si papasnek agtaod iti kaunggan iti puso. Mapadasam iti makon ko na nga pan nakapakawan kadagiti basbason mo. Wenno dagiti basbason mo.
kanada nga mapabaro ka kas may isa nga tao. Masukatan ti pusom nga bimato, iti puso nga baro. No iti pusom kayatnan nga isuko, dayta nga biyag mo. Daytoyen iti gundaway. Saan mo nga itantaan ti mabalin mo nga maaramid ita. Aramid mo gayon. Awan iti bayad na dito eh. Libre dito eh. All you need to do is to surrender your life to Jesus and accept Him as your Lord and Savior. Iti panagbiag mo. Alangarod, agtamad tayo. Agdumog tayo. Kitagkararag tayo. Ikararag mo, dagito'y nga kararag na si papasnak nga nagtaod. Wino agtaod, di na puso. Kasto iti kararag. Apo Diyos, agyaman ako. Iti kasta unay a panagayat mo kanya. Apo bigbigak a managbaso lang. Inararamid ko, iti kaykayat ko. Tinalikudan ka, Apo. Taidararamid ko, dagiti banbanag nga may kaniwas ken ka. Apo itatanga gundaway, pakawananak, kadagiti amin nga nagbasula. Apo pagbabaywa ko namin dagitoy. Linisan na kadi, babaan iti daram. Kiti taman lang nga gundaway. Apo Diyos, kahit kung nga isuko ti biyag ko ken ka. Sukat lukta ko na, Apo Diyos, itiruangan iti puso. Kat pastriken ka na, Apo Jesus, babaan ti pamati, kas mangisalakan ken Diyos ko. Wen, Apo, agyamanak, iti pamakawan mo, agyamanak ti pananglinis mo kanya. Kaya nagyaman ako, Apo, iti panangisurat mo, itinagan ko, iti libro, iti biyag. Manipod ita nga aldaw, manipod ita nga oras, makipagnaakon ken ka, makipagdalya sa takon ken ka, katulungan na kadi o Apo, nga agbyag, sigun, iti kayat mo ken pagayatan. Nagito iti kararag ko. Amen. Iti sao ni Apo Diyos, iti John 1:12. Kastamat, dagiti amin ngay mawat kanamati ken Kristo. Kunana iniktan na ida, iti kalintagan, nagbalin nga anak ni Apo Diyos. Kakabsat, gagayam, may naramid yu dayjay nga kararag, sinurot dak, na nagtaod, iti kaunggan, iti puso yu dayjay, si papasnak nga inaramid yu, kuna iti saw ni Apo Diyos, nagbalin kayon nga anak na. Welcome to the family of God. I'm so happy na inikan yu when inted yu tibiyag yu kini Apo. Dinesisyonan yu ngayon pa ay tibiyag yu kini Apo. Daytoy iti the best ken pinaka the best nga decision nga inaramid yu iti entero nga biyag yu. Saan kayon to nga agbabawi? Ti Diyos iti mapadayawan ken ti Diyos iti mangbendisyon pay kada kayo kasag tuloy kayo kag serbi kini Apo. Alangarod, kasaglipas tayo, iti maminsan, kayat kung ngay baga, daytoy iti kabsat yo, Pastor Severino Aquino. Daytoy nga programa kat silaw iti biyag. Nagyamanak iti oras yo, ket no nabendisyonan kayo kadaytoy nga mensahe. Karitan kayo nga ibingay umat daytoy nga mensahe kadagiti circle of friends yo.
Iseryo laang. Tapno iti kastak ket adamot nga mga ganda daytoy. Ket mapadasan damat iti napadasan nyo itatta agundaway. Agyaman ak kakabsat ket iti Dios iti agngina kada kayo amin ket agkikita tayon tumanen into no sumaruno a panagaday iti sasao ni Apo Dios.